COVID-19 cu coronavirus thar timi in a chuakmi i chawnh a fawimi te zawtnak minung tuanbia a voikhatnak hmuhmi a si. Pakhat le pakhat an i chawnhnak bik a ruang bik cu a zawmi pakhat nih bia chim a khuh tik a ha thio tikah an kaan a petmi cilkari ruangah a si. Mah hi a petmi pawl hi an pawngkam a ummi an kaa le an hnar hna a va lut kho. Mah hi a petmi pawl hi thli lakah lamhlapi a pet kho lo. Meter pakhat pe thum tiang hrawng lawng a kal kho i an hmai ah rianrang tein a tla. Cu ruangah cun pakhat le pakhat hi naih te um lawngah i chawnh khawh a si. Hi virus hi thil cung a tlak tikah zeican dah a nun khawh ti hi kan thei rih lo. Cucaah cun COVID-19 a zawmi nih an tongh khawhmi thilri hna kha hnawh lengmang le thenh lengmang ah a ṭha. Kan kut nih hin a phunphun a tongh hna, virus a umnak zong a va tongh khawh. Cucaah cun na mit, na hnar, na kaa tongh lo nai zuam lai. Zeiruang kan ti si ahcun a hnawmmi na va tonghnak kut in nangmah ah zawtnak a kai kho. Na khuh tik maw, na ha thio tikah na kaa le na hnar kha na kiu na tum lai i nai huh lai asiloah tissue pakhatkhat na hman lai. Cun na hman dih le cangka in hnawmpung ah na hlonh colh lai. Coronavirus a karhnak khamnak ah a ṭha bikmi cu alcohol based kut ṭawlnak le ti le sahpiat in na kut nai ṭawl lengmangmi kha a si. Cuti na tuah ahcun na kut ah virus um sual ahcun mah cu nih cun a thianh khawh. Na ngandam selaw COVID-19 a karhmi hi kham hna usih.